Bonjour à tous et à toutes et bienvenue dans cette nouvelle vidéo ASMR. Ça fait un petit moment, excusez-moi des bruits de bouche, je sens ma bouche très pâteuse. Ça faisait donc un petit moment que je n'avais pas fait de vidéo ASMR et on m'avait déjà dit que une vidéo ASMR, enfin une personne en tout cas, et j'avais envie de faire une vidéo depuis quelques jours mais rien ne me convenait. J'en ai déjà fait deux mais apparemment, ça ne me convient absolument pas. Et puis je suis tombée sur ce livre qui ne m'appartient pas. Il s'agit de Dictionnaire anthologique de la poésie française. Et je me suis dit, donc de Pierre Ripert, et je me suis dit, pourquoi pas vous le présenter. C'est aux éditions Maxi Poche, référence, je ne connais pas du tout. Et enfin, vous le présenter. Pourquoi pas vous lire quelques petits passages pendant que vous détendez. Donc, comme par hasard, je n'ai pas trouvé de poésie. C'est un con pour un livre de poésie. Donc, promis. Je vis, je meurs. C'est très joyeux tout ça. Je vis, je meurs, je me brûle et me noie. J'ai chaud, extrêmement dur, en froideur. La vie m'est un trop molle et trop dure. J'ai grandi, ennuyé, entremêlé de joie. Tout d'un coup, je ris et je larmoie. Et en plaisir, main grief, tourment j'endure. Mon bien s'en va et à jamais il dure. Tout en un coup, je sèche et je vers toi. Ainsi amour inconstamment me mène, et quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser, je me trouve hors de peine. Puis, quand je crois ma joie être certaine, et être en haut de mon désireur, il me remet en mon premier malheur. Je suis désolée pour l'intonation de la voix qui n'est pas forcément toujours au rendez-vous, hein, et j'espère que vous n'entendez pas le chien aboyer. Ça fait longtemps que j'ai pas fait d'ASMR et même longtemps que j'en ai pas écouté personnellement, en tout cas vraiment. Du coup, c'est vrai que j'ai un petit peu perdu la main, enfin, si je l'avais déjà au départ. Ensuite, je sais même pas si là je parle assez fort pour que vous puissiez ne serait-ce qu'un petit peu m'entendre. Mignonne, allons voir la rose. Allons voir si la rose, excusez-moi. Mignonne, allons voir si la rose qui ce matin avait déclose sa robe de pourpre au soleil, a point perdu cette véprée. Les plis de sa robe pourprée et son teint au vôtre pareil. Las, voyez comme on peu d'espace, mignonne, elle a dessus la place. Là, ces beautés laissent vos choirs. Oh, vraiment marâtre nature, que du matin jusqu'au soir. Donc si vous me croyez mignonne, tandis que votre âge flaironne ou fleuronne plutôt, en sa plus verte nouveauté, cueillez votre jeunesse, comme cette fleur la vieillesse fera ternir votre beauté. C'était pas excellent celui-là, hein, au niveau des... Comment j'ai parlé, j'ai énormément de peur. J'espère qu'il vous aura quand même plu. Donc bon, on continue, on va essayer d'être un peu... Oh, Victor Hugo, c'est pour moi ça. C'est beaucoup trop long, je pourrais pas lire ça. Ah, en plus ça c'est parfait parce qu'hier, et j'espère que vous n'avez pas oublié, il n'est jamais trop tard au cas où, hier c'était la fête des grands-mères. Du coup, alors la grand-mère. Voici 3 ans qu'est morte ma grand-mère, la bonne femme, et quand on l'enterra, parents, amis, tout le monde pleura, d'une douleur bien vraie et bien amère. Moi seule, j'errais dans la maison, surpris, plus que chagrin, et comme j'étais proche de son cercueil, quelqu'un me fit reproche de vouloir cela sans larmes et sans cri. Douleur bruyante et bien vite passée. Depuis 3 ans, d'autres émotions, des biens, des maux, des révolutions ont dans le cœur sa mémoire effacée. Moi seule, j'y songe et la pleure souvent. Depuis 3 ans, par le temps prenant force, ainsi qu'un nom gravé dans une écorce sans souvenir se creuse plus avant. Cette poésie est très très belle
le mérite que vous fassiez. Ne faites pas attention à mes ongles, mais faites arrêt sur image parce qu'elle le mérite vraiment beaucoup. J'adore cette poésie. Je sais pas ce que vous en avez pensé, mais c'est Naval, Gérard de... Je sais pas si c'est lui qui l'a écrit, mais en tout cas j'aime beaucoup. Tristesse. Oui, mon but c'est vraiment de vous rendre très joyeux aujourd'hui. Hein. On va sortir avec la patate. Tristesse. J'ai perdu ma force et ma vie, et mes amis ma gaieté. J'ai perdu jusqu'à la fierté, qui faisait croire à mon génie. Quand j'ai connu la fierté, j'ai cru que c'était une amie. Quand je l'ai compris et senti, j'en étais déjà dégoûtée. Et pourtant, elle est éternelle, et ceux qui se sont passés d'elle ici-bas ont tout ignoré. Dieu parle, il faut qu'on lui réponde. Le seul bien qui me reste au monde est d'avoir quelquefois pleuré. Mais ce livre est génial. J'avais déjà envie de le lire, mais enfin, là j'ai vraiment très très envie. C'est très très beau. Je ne sais pas si vous trouvez ça très très beau, mais moi je trouve ça très très beau. Ensuite, lequel je peux vous passer? On va prendre un hasard. Soupir. Mon âme vers ton front, où rêve ô calme sœur un automne jonché de taches de rousseur, et vers le ciel errant de ton œil angélique monte comme dans un jardin mélancolique. Fit-elle un plan, jet d'eau soupir vers l'azur attendri d'octobre pâle et pur, qui mire au grand bassin sa largeur infinie, et laisse sur l'eau morte où la fauve agonie des feuilles erre au vent et creuse un froid sillon, se traîne le soleil jaune d'un long rayon. C'est très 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 beau. Ah, ça c'est clairement typique pour l'hiver, hein, enfin, d'après le titre en tout cas. Rêve pour l'hiver. L'hiver, nous irons dans un petit wagon rose avec des coussins bleus. Nous serons bien. Un nid de baisers fous repose dans chaque coin moelleux. Tu fermeras l'œil pour ne point voir la glace grimacer les ombres des soirs. Ces monstruosités argeneuses, populaces des démons noirs et de loups noirs. Puis tu te sentiras la joue égratignée, un petit baiser comme une folle araignée. Tu courras par le cou. Et tu me diras « cherche » en inclinant la tête. Et nous prendrons le temps à trouver cette bête qui voyage beaucoup. Voilà. Encore une fois, je suis désolée pour les bruits. En plus, on est une famille portugais. Et les Portugais en général, ça parle fort. Enfin, à pas moi, mais c'est peut-être parce que je suis pas née au Portugal, je suis d'origine portugaise. Du coup, tout n'a pas d'éteint, mais dans ma famille, on parle fort. Voilà, on parle fort. En tout cas, ma grand-mère. Elle donne tout ce qu'elle a. En plus, elle est avec sa copine, qui est aussi portugaise. Les deux réunis, ça donne tout ce qu'ils ont. Hein. Puis, comme son ami a un chien, ça va. Je vous raconte littéralement ma vie. Ensuite, Ophélie. Il faut savoir qu'Ophélie fait partie de mes prénoms préférés au monde. Donc, Ophélie. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélie flotte comme un grand lys. Flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des alilas. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe fantôme blanc sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Les vents baissent ses seins et se déploient et déploie en courelle ses grands voiles bercés mollement par les eaux, les sols frissonnants, pleurant sur son épaule, sur son grand front rêveur s'inclinent les rousseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois dans un aune qui dort quelques nuits, d'où s'échappe un petit frisson d'elle, un chant mystérieux, tombé des astres d'or. Il y a également une partie 2 à Ophélia, donc on continue à lancer. Oh, pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus enfant par un fleuve emporté. C'est que les vents tombants des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'après-liberté. C'est qu'un souffle tendant ta grande chevelure à ton esprit rêveur portait d'étranges bruits, que ton cœur écoutait le chant de la nature. Dans les plains de l'âme
et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers folles, immenses, râle, brisait ton sein d'enfant, trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve aux pauvres folles, tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effleura ton œil bleu. Et une petite partie 3 pour finir. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit les fleurs que tu cueilles, et qu'il a vu sur l'eau couchée en ses longs voiles la blanche Ophélie flotter comme un grand lys. Ce sera tout pour moi. Je vous fais de gros bisous et merci pour tout votre soutien.